Sini cengkeh. Sekitaran sini. Ya, kondek yang tersebut. Buset, apalagi ngomong dia naik. Ya, kondek yang tersebut Serang Banten tumpah darahnya. Iya, gosong aja. Mengingat bekerja belasan tahun di rumah saudagar kaya bernama saudagar Somad. Ah, baik Niari. Sebelum sampai saya punya majikan. Uji pendapat, kir pendapat sebagaimana mestinya. Ya, cukup tidak kurang satu apapun. Ah, baik Niari. Sebelum sampai saya punya majikan, sampai kawan terlebih dulu. Ya, benar Somad yang tersebut megang keamanan di Sukabumi. Baik nyari sebelum tengok majikannya kir pendapat salah gomet. Cukup tidak kurang satu apa. Baik nyari tunggu sampai sampai. Komando. Keluar, Om. Thank Bang Mandor. Siapa lu? Ini saya Konde, Bang. Konde. Bentar-bentar nyebut boleh. Sehat lu? Sehat. Oh. Ambil napas dulu lu. Tebengek lu. Berat gua 80. Ini maksud tujuan lu datang ke rumah tangga gua ada apaan, gua pengen tahu. Jadi begini, Bang Mandor. Iya. Tempo hari saya ngambil cuti. Saya pengen masuk, cuman rada takut. Jadi saya sampai abang. Kalau rasa khawatir kita seorang keamanan, kita takut juragan marah. Betul. Konde, Iya. lu nggak usah lama-lama di rumah tangga gua, kita tengok kita punya juragan. Sekarang, Bang. Ayo berangkat. Baik, Bang, begitu.